Kole pē ke u fakamalumalu atu e ngaahi fakatapu ʻoku faʻa ʻaofaki pea mei he loki fakamafola lea ko eni ʻo e ʻUnivēsiti Loʻau, kae tuku mai muʻa ke u fakahoko atu ʻetau polokalama Lau Maau ʻa Loʻau ʻi he efiafi ni, ko ʻetau vakai ki he ongo tangata ko eni ʻoku na ʻi he fakatātā atu ʻi he ʻata, ʻa ia ʻi hoku tafaʻaki toʻomataʻu, ko Constantine Cavafy ia, pea mei tangata faʻu taʻanga ʻiloa ia ʻo Kalisi ʻi he senituli kuo ʻosi. Pea pehē ki hoku toʻohema, ko e tangata ia ko George Seferis, pea mei Kalisi ai pē, ko e ongo tangata tuʻukimuʻa mo ʻiloa ia ʻi he pulotu faʻu maau pea mei Kalisi lōua pē. Naʻa na moʻui ʻi he senituli kuo ʻosi, na haʻu pea mei he senituli ʻa Cavafy mei he senituli 19 ki he senituli kuo ʻosi. Pea ko Seferis leva ʻa eni ʻi hoku toʻohema ʻi he senituli kuo ʻosi. Pea kuo na ʻosi pekia lōua, ka ko e meʻa mahuʻinga ko e ngaahi tukutuku laumea ko ia ʻa ʻena taʻanga, pea te u feinga ʻoku lelei taha ke u lau atu ha niʻihi ʻo ʻena takitaha mei heʻena taʻanga ʻanaua, ʻa eni ʻoku ʻasi atu ko e Pāpeliane, pe ko e tatali ki he Pāpeliane, ki he kau Pāpeliane ʻa Cavafy, pea mo e fiefia kakato ʻa Seferis. ʻA ia ko ʻetau polokalama Lau Maau ia ki he efiafi ni, pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē he efiafi ni ki he polokalama Lau Maau ko ia ʻa Loʻau. Kae tuku ke tukutuku hake ʻetau taʻanga ke tau kamata ʻaki ko e Waiting for the Barbarians, ko e tatali ki he kau Pāpeliane. Ka te u hanga ʻo lau atu ʻa e fakatonga, pea te u lau mo e fakapapālangi, pea te u fai pē ha kiʻi tānaki fakakaukau ki he taʻanga ko ia ʻa Constantine Cavafy, pea mei Kalisi, moʻui he 1863 ki he 1933, tangata pulotu faʻu taʻanga ʻiloa eni, pea ko e tangata foki ko e tangata faiongoongo, mītia, pea naʻe toe ngāue fakapuleʻanga. Kae tuku mai ke tau ʻalu ki heʻene taʻanga ko e tatali ki he kau Pāpeliane. ʻA ia ko e liliu fakatonga eni te u fakahoko atu, ko au pē naʻa ku hanga ʻo liliu, lava ke tau ʻinasi ai he efiafi ni. Tatali ki he kau Pāpeliane. Hā ʻoku tau kei tatali ai? Fakataha he fakatahaʻanga, ʻe aʻu mai ʻa e kau Pāpeliane he ʻaho ni. Hā ʻoku ʻikai hoko ai ha meʻa ʻi he Senato? Hā ʻoku nofo ai pē kau Senato ʻikai fatu ʻa e fono? Koeʻuhi he ʻoku haʻu ʻa e kau Pāpeliane he ʻaho ni. Hā e ngaahi fono ʻe fatu he kau Senato he taimi ni? Ko ʻene ʻi heni pē ʻa e kau Pāpeliane te nau fatu fono kinautolu. He kuo ofo pongipongia pehē ai ʻa ʻetau ʻemipola. Hā kuo ofo pongipongia pehē ai ʻa ʻetau ʻemipola? Pea ko e hā ʻoku ʻafio ai he matapā lahi ʻo e kolo tālā? ʻI he taloni, ʻi he ʻafioʻanga, ʻo tui hono kalauni. Koeʻuhi he ʻoku haʻu ʻa e kau Pāpeliane he ʻaho ni. Pea ko e ʻafio ʻa e ʻemipola ke talitali honau taki. Kuo ne ʻosi teuteu ha tākanga tohi ke foaki ki ai. Kuo ne ʻosi teuteu ha tākanga tohi ke foaki ki ai Fonu he ngaahi faʻu mālie ʻa e kau tufunga tohi. Hā kuo haʻu ai ki tuʻa he ʻaho ni ʻetau ongo talafekau mo e fakamaau, ʻo tui honau ngaahi kavei matala fefiʻaki mo honau pulupulu kulokula? Hā kuo nau ʻai ai honau ngaahi pine fio kilisitala lahi pehē, mo e ngaahi mama ngingila kanoni ʻemalata laulōtaha? Hā ʻoku nau toʻo ai ʻa e ngaahi tokotoko masani ne ngaohi sanifono ʻaki ʻa e siliva mo e koula? Koeʻuhi he ʻoku haʻu ʻa e kau Pāpeliane he ʻaho ni. Pea ko e ngaahi anga ia ʻoku nau fakapopongiʻi ʻa e kau Pāpeliane. Ko e ngaahi anga ia ʻoku nau fakapopongiʻi ʻa e kau Pāpeliane. Hā ʻoku ʻikai ke haʻu hangatonu ai ʻetau kau tufunga lea angamaheni ʻo fai ʻenau ngaahi malanga mālie ʻo tuku mai ʻa e ngaahi meʻa totonu ke nau leaʻaki? Koeʻuhi he ʻoku haʻu ʻa e kau Pāpeliane he ʻaho ni, pea ʻoku nau taʻeʻoleʻia kinautolu he heliaki mo e malanga mālie. Hā ʻa e taʻemanonga ni, hā ʻa e taʻemanonga ni mo e fihituʻuni? Ko e hā kuo fofonga fakamātoato pehē ai ʻa e kakai? He kuo longonoa vave pehē ai ʻa e ngaahi hala mo e tuliki. Pea foki ʻa e taha kotoa ki ʻapi hangē ʻoku mole ʻenau manatu. Koeʻuhi he kuo malu efiafi, pea kuo teʻeki ke haʻu ʻa e kau Pāpeliane. Pea kuo toki foki mai ha niʻihi mei he kauʻāfonua ʻo pehē, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kau Pāpeliane ia. Pea ko e hā leva ʻa e meʻa ʻoku hoko kiate kinautolu he taimi ni he ʻikai ke ʻi ai ha kau Pāpeliane? Ko e kau Pāpeliane ia, ko ha faitoʻo fakaʻatamai pē ia. ʻOku ou tui pē naʻe ongo lelei atu ʻa e fakatonga, fekauʻaki pea mo e kaveinga taʻanga ko ia tatali ki he kau Pāpeliane. Tuku mai ke u lau atu ʻa hono fakapapālangi ʻo e Waiting for the Barbarians. ʻA ia ko hono fakapālangi ʻoku pehē. What are we waiting for? Assembled in the forum? The barbarians are due here today. Why isn't anything happening in the Senate? Why do the senators sit there without legislating? Because the barbarians are coming today. What laws the senators make now? Once the barbarians are here, they'll do the legislating. Why did our emperor get up so early? And why is he sitting at the city's main gate, on the throne in state, wearing the crown? Because the barbarians are coming today, and the emperor is waiting to receive their leader. He has even prepared a scroll to give him, replete with titles with imposing names. Why have our two consulars come out today, wearing their embroidered, their scarlet togas? Why have they put on bracelets with so many amethysts and rings sparkling with magnificent emeralds? Why are they carrying elegant canes, beautifully worked in silver and beautifully worked in silver and gold. Because the barbarians are coming today. And things like the dazzle barbarians. Why don't our distinguished orators come forward as usual to make their speeches, say what they have to say? Because the barbarians are coming today, and they are bored by rhetoric and public speaking. Why this sudden restlessness, this confusion? How serious people's faces have become. Why are the streets and squares emptying so rapidly? Everyone going home lost in thought? Because night has fallen and the barbarians haven't come. And some who have just returned from the border say, "There are no barbarians any longer. And now what is going to happen to us without barbarians?" They were those people a kind of solution. Ko e ngataʻanga ia ʻo e fakapapālangi ʻo e Waiting for the Barbarian, pe ko e Tatali ki he kau Papeleane ʻa Constantine Kavaafi, pea mei Kalisi. Tau hoko mai eni ki heʻetau taʻanga hono ua. Ko ʻetau taʻanga hono ua, ko e taʻanga ia ʻa George Seferise, pea te u hanga ʻo lau atu hono fakatonga, pea ka hili ia, pea tau toki ʻalu ki hono fakapapālangi. Pea ko hono kaveinga kakato e foʻi taʻanga ko eni ʻoku pehē: Ko e mālōlō fakataaʻivā ʻo e fiefia. Mālōlō fakataaʻivā ʻo e fiefia. Pea ʻoku pehē ni leva ʻa e foʻi taʻanga: Ne mau fonu ʻi he fiefia he pongipongi kakato. Seuke, ko ha fiefia kakato. Kamata ne hulungia ʻa e ngaahi maka mo e laʻi ʻakau, pea hoko ʻo e laʻā. Ko ha laʻā lahi ʻoku huelo māʻolunga ʻi he langiloa. Pea tānaki ʻe ha laumālie kāpapuna valevale ʻetau ʻofa ʻo tatau ʻi he ngaahi ʻakau. Ko ha vahotā ʻo e ngaahi ʻakau fakasiutasi. ʻOku vaʻinga mo hiva ai ʻa e ngaahi laumālie kāpapuna iiki. Neongo ʻa e fakapōpōʻuli ʻa e ngaahi ʻakau, kae teuʻi mai ʻaki ʻa e sioʻata kula, ko ha kanoloto ʻo e fānau valevale. Ne tau fonu ʻi he fiefia he pongipongi kotoa. Kae lave ʻa e topuvaʻe ʻo e kiʻi pēpē tia ʻo mapuni ai ʻa e tāpuni ʻo e vaitupu taʻe tākele. ʻO ke manatuʻi ʻene kata ʻi heʻene fonu he fiefia. Pea ʻuha e ngaahi ʻao mo lōvai ʻa e fonua. Ne tuku hoʻo kata ʻi hoʻo tokoto hifo ʻi he palepale, ʻo ʻāʻā ho fofonga ʻo vakai atu ki he ʻāngelo pule ʻoku ne toutou puʻaki ʻa e lea vevela mo e fakatokanga. Tā mahino ʻi hoʻo lau, taʻemahino ʻi hoʻo lau. ʻIkai ke u mahinoʻi ʻe au ʻa e kakai. Neongo ko e hā ʻa e lahi ʻenau vaʻinga mo e ʻū fakaʻofoʻofa ʻa e ʻulufonua, ka nau kei holi pē ki he fakapoʻuli mo e halaʻatā. Ko e foʻi taʻanga mālie ia ʻa George Seferisi, ʻa ia ko e Mālōlō Fakataaʻivā ʻo e Fiefia. ko hono fakapapālangi, ʻoku peheni hono fakalea. The whole morning we were full of joy. My God, how full of joy. First, stone and leaves shone, then the sun, a huge sun all thorns so high in the sky. A nymph collected our cares and hung them on the trees, a forest of Judas trees, Judas trees. Young cupids and satyrs played there and sang, and you could see rose-colored limbs among the black laurels, flesh of little children. The whole morning long we were full of joy. The abyss, a closed world, tapped by the tender hoof of a young fawn. Do you remember its laugh, how full of joy? Then clouds, rain, and the wet earth. You stopped laughing when you lay down in the hut and opened your eyes as you watched the archangel practicing with a fiery word, inexplicable. You said, "Inexplicable. I don't understand people. No matter how much they play with colors, they all remain pitch, pitch black." Ngataʻanga ia e fakapapālangi ʻa e maau ko ia ko e full of joy. Ko e restlessness full of joy ʻa George Seferis mei Kalisi. ʻOku ou tui ko e fakaʻosinga ia ʻo ʻetau ongo taʻanga ni. Taʻanga ko e Pāpeliane, tatali ki he kau Pāpeliane. ʻOku ne hanga ʻo akoʻi mai kitautolu. Taimi lahi ʻoku tau fai e ʻū meʻa, pea tau fakatatali. Ko e tautaumuʻa ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai ʻa e kakai mahuʻinga, pe ʻoku ʻi ai e fili, pe ʻoku ʻi ai e kakai mahuʻinga ange, pe kakai mālohi ange, te nau ōmi kia kitautolu. Pea ʻoku tupunga ai, pea makatuʻunga ai ʻetau fai e ʻū meʻa ko ia. Ko e talanoa ko ē ki he tatali ki he kau Pāpeliane ʻa Kavafi, ʻa e foʻi taʻanga ko ia. Naʻe aʻu mai ki he konga fakaʻosi, naʻe ʻikai ke haʻu e kau Pāpeliane. Naʻe ngatū e ʻemipola mo e fonua. Naʻa nau fai e ngaahi liliu lahi e ʻū meʻa ko e pehē ʻe haʻu e kau Pāpeliane. Ka ʻi he haʻofangatuku, ʻoku ʻikai ke haʻu e Pāpeliane ia, pehē ʻe Kavafi. Ko e foʻi talanoa ʻene taʻanga, ko e faitoʻo ʻatamai pē. ʻA ia ʻoku ʻuhinga taimi lahi ʻoku tau fai e ʻū meʻa ko ʻetau ʻamanaki, pe ko ʻetau fakafalala, pe ko ʻetau ilifia ki ha kakai ʻoku mālohi ange pe māʻolunga ange. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau fai ha ngaahi meʻa, ko ʻetau fai pē ko e lelei ʻo e ngaahi meʻa ko ia ʻiate kinautolu. ʻOku ou tui pē naʻe ongo lelei atu ʻa e foʻi taʻanga ko ia. Ko e taʻanga ko ē hono ua ʻa George Seferis, ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ne tala mai, ko e fiefia kakato. Ko e fiefia kakato ʻoku maʻu ia ʻi natula. ʻOku aʻu ki hono ʻomai ʻa e fakakaukau ʻo ha kiʻi pēpē ʻo e fānau valevale. Ko ʻenau fiefia. Ko e talanoa ki he fiefia kakato ʻoku maʻu ia ʻi he ʻulungaanga ʻo ha kiʻi valevale. ʻOku maʻu ia ʻi he fakaʻofoʻofa ʻo natula. ʻOku maʻu ia he ulo mai ʻa e laʻā. Ko e ʻū meʻa ia ko ē ʻi he fakafekauʻaki ki heʻetau moʻui, ʻoku maʻu ai ʻa e fiefia kakato. Taimi lahi ʻoku tau kumi tautolu ia ki he ʻū meʻa, ke tau maʻu ē, ke tau maʻu ē, ke tau maʻu e tuʻunga, ke tau maʻu e paʻanga. Pea ʻoku fakaʻofoʻofa pē ia. Ka ko e fiefia kakato ia ʻoku makatuʻunga ia ʻiate kita pē, mo te hanga ʻo mahinoʻi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo natula, ʻo aʻu ki he fānau valevale ʻa honau ʻulungaanga ʻi heʻenau fiefia. Ko e akonaki ia ko ē ʻoku ʻomai ʻe he fiefia kakato ʻa Seferisa. Ko e anga ia ʻeku vakai ki ai, pea ʻoku ou ʻamanaki pē Ongo lelei atu ʻa ʻetau lau maau ki he efiafi ni ʻa Loʻau, pea mo ʻetau ongo punake ko eni ka tau toe foki ʻanaua. Fakamālō atu ki hoʻomou meʻa mai, pea ʻoku ou tui pē naʻe ongo lelei atu ʻa e taʻanga naʻa ku feinga ke vahevahe mo kimoutolu ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa, naʻa mou toki meʻa mai ki he tatali ki he kau pāpeleane ʻa Kavafi, pea pehē ki he fiefia kakato, taʻemamotu ʻa e fiefia kakato ʻa Sefelisi. Ko e ongo punake ʻiloa, ongo faʻu taʻanga ʻiloa ia ʻo Kalisi ʻi he senituli kuo ʻosi. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ʻofa.